الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى والصلاة والسلام على رسول الله. Lmumnin anda ma tellam, sslam n Ṛebbi fell-awen d ameqqran. Nebda tameslayt ɣef lexlaq i ilaq ad tt-yesɛu ṣṣaim. Nemmeslay-d tikkelt iɛeddan f lḥilm. Mazal ur nfukk ara tameslayt ɣef lḥilm. Lḥilm-ayi d acu-t? Xaṭer nekni nemmeslay-d f wayen yellan au contraire, yeɛni ḍedd lḥilm. Win yesɛan ul d aberkan, yeqsa wul-is, yeɛwej ṛṛay-is. Lakin d acu d lḥilm? Lḥilm d le contraire, yeɛni d lmuɛakasa. Ilaq bnadem ad yesɛu ul d aleqqaq, yeččur d ṛṛeḥma, yeččur d lmaḥebba, yeččur d ssmaḥ. Lḥilm, ilaq mi ara yettɛamel d umdan, yettɛamel yis, akken i d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, samḥen. Uma d ddin n Lislam, ddin-nneɣ nekni, amek i s-isemma Ṛebbi? Isemma-yas lḥanifiyatu ssamḥa. Lḥanifiya ssamḥa, yeɛni ddin i yeččuren d ṛṛeḥma. Ilaq win iẓumen ad yesɛu ṛṛeḥma, ad yesɛu telqeq deg wul-is, u ad yesɛu tiẓeṭ deg yiles-is, u ad yesɛu nnqawa d ṣṣfa deg wul-is. Ilaq ma yella yiwen, ɣas ma yella irgem-it-id, akken i d-yenna Ṛebbi deg wawal-is, yenna-k, llan leɛbad isemma-yasen ɛibad ṛṛeḥman. D acu d ɛibad ṛṛeḥman-ayi? D wid f acu yerḍa Ṛebbi, yettḥibbi-ten. D acu d lexlaq i sɛan? Yenna-k: وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Yeɛni yiwen mi ara t-id-yaweḍ ljahl, lḥameq, ur iɛlim d acu d-iqqar neɣ d acu yexdem, iṭurr-it, ijreḥ-it s yiles-is, netta ad t-iqabel s tmeslayt n lɛali, ad s-yini: "Salam, ruḥ am ak-d-ihdu Ṛebbi." Ḥekkun-d yiwet n teḥkayt, mačči d taḥkayt, yeɛni d lxayal, d ayen yeḍran. Yiwen yesɛa mmi-s, yesɛa mmi-s meẓẓiy akka, mazal-it yeɛni ur meqqer ara. Yusa-d ɣur-s inebgi d ameddakel-is, yekcem-d ɣer uxxam-is umeddakel-is. Mmi-s-nni yuɛer cwiya, yeqbeḥ. Ad iruḥ ad iqqel, akramakum Allah, ad issusef baba-s. Ad iruḥ ad iqqel ad d-irgem baba-s. Ad iruḥ ad iqqel ad irfed afus-is ɣef baba-s. Baba-s-nni yeqqar-as: "Ruḥ a mmi, ruḥ ad k-d-ihdu Ṛebbi. Ruḥ a mmi ad k-d-ihdu Ṛebbi, ruḥ, ruḥ ad k-d-ihdu Ṛebbi." Yeɛni annect-nni merra ur ifqiɛ ara fell-as, ur irfid ara afus-is bac akken ad t-iɛaqeb, ad t-iwet, axaṭer iqbeḥ-it-id. La, ideɛɛu-yas s lhidaya. Win akken inebgi-nni, imi yeṭṭal akkenni, iqreḥ-it wul-is. Ah, ssid-a yenna-yas: "Mmi-k ayen i yexdem akk zik teqqareḍ-as ruḥ ad k-d-ihdu Ṛebbi?" Acu, yenna-yas: "Aql-aɣ neqqar-as ruḥ ad k-d-ihdu Ṛebbi, netta yettkemmil ɣer zdat. I lukan ad s-nini ruḥ am ad k-yesseɛwej Ṛebbi, neɣ ad k-d-ifk Ṛebbi akka d wakka, d acu ara yeḍru? Ad yernu deg lɛewj akteṛ n wayen i yella." Ihi nekni ilaq ad nesɛu rreqqa deg wulawen-nneɣ, u ad nesɛu ṛṛeḥma deg wulawen-nneɣ, ur nettqabal ara ssiyya s ssiyya. Iqqar-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg wawal-is: "لا تكن إمعة، إن أحسن الناس أن تحسن، يعني أحسنت، وإن أساءوا أسأت." La, inna-k ur ttili ara akken llan medden, deg lxir neɣ deg ccer. Ma yella xedmen lxir ad txedmeḍ lxir, ma xedmen ccer ad txedmeḍ ccer. La. Ilaq ad tiliḍ, ma yella medden xeddmen lxir, kečč ad txedmeḍ lxir akteṛ-nsen, u ma yella xedmen ccer, kečč ad tṣebreḍ f ccer-nsen, u ad tqableḍ ccer-nni s lxir. D wayi i d lmumen. Nekni akka tura, winna mmi-s ixeddem-as-d sima timeɛwuja, netta ideɛɛu-yas s lxir. D wayi i d lḥilm. Wayi mi qqaren lḥilm. Daɣen-nni kif kif deg ubrid, deg Remḍan, akken tɛelmem, llan wid iddeɛɛayen, mačči d ṣṣeḥ, skiddiben kan ɣef Ṛebbi. Ad k-yini nekki Remḍan iṭurr-iyi, ttnirvay, ifeqqeɛ f kra ur nelli. Ad t-id-iṭṭes yiwen, ad s-yini ṣbaḥ lxir, wala t-irgem. Iwacu akka d Remḍan? Wayi d ttɛeddi ɣef Remḍan. Xaṭer Remḍan ur s-yenni ara fqeɛ, ur s-ifqeɛ ara, ur s-ixdim ara kra. Remḍan iwwi-t-id, yenna-yas: "Rwaḥ ad k-sqerbeɣ ɣer Ṛebbi. Rwaḥ ad k-ṭṭfeɣ afus, ad k-awiɣ alamma tqerbeḍ ɣer Ṛebbi subḥana, alamma Ṛebbi yerḍa fell-ak." Ad fqeɛeɣ ɣef win ara d-ixedmen lxir, ad fqeɛeɣ ɣef win ara d-isseknen abrid n lxir, ur yettumken ara wannect-a. Ihi keččini mi ara teffɣeḍ deg uxxam-ik, balak ahat ad k-d-issemlil lḥal d win ur nesɛi ara leɛqel, d win iḥemqen, ad k-d-idemmer, ad k-d-imeslay tameslayt i yehwah, akken i d-nniɣ, iwṣef-aɣ-d Ṛebbi ɛibad ṛṛeḥman: "وقالوا سلاما، وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما." Keččini qabel, qabel Yeɛni, win ara k-d-iṭelmen, win ara k-d-ixedmen ssiyya, win ara k-d-iswiɣen tameslayt, keččini dɛu-yas s lxir. Yella yiwen zik-nni qqaren-as lɛarif billah. Iceyyeɛ-as-d yiwen d lḥamq. Yesɛa leɛqel cwiya, yerna ikreh-it, d aɛdaw-is. Iceyyeɛ-as-d tabrat. Yekker lɛaqel-nni, yenna-yas i uqeddac-is, yenna-yas: "A mmi, ɣer-iyi tabrat-nni d acu d-yenna." Yenna-yas: "A ccix, atan yenna-yak-d kra n tmeslayin akka meqqrit." Yenna-yas: "Ini-d d acu d-yenna." Yenna-yak: "Lukan ad k-d-yawi Rebbi gar ifassen-iw, ad xedmeɣ zzek aya d waya, aya d waya, aya d waya, deg wayen n diri. Deg leɛtab, d uɛuj, d ḍḍulm, d lqer." Ini-as: "A mmi, rfed-d tawriqt d ustilu, err-as tabrat." Ini-as: "A mmi, aql-i ṭṭfeɣ tabrat-ik, ɣriɣ-tt, u lḥemdulillah aql-i ferḥeɣ imi bxir i telliḍ, xaṭer tabrat-ik mi tewweḍ ɣur-i txebber-iyi-d belli aql-ik bxir i telliḍ. Ma yella d ayen i tenniḍ akkenni, nekk ad k-d-iniɣ a mmi, contraire, ad k-d-iniɣ lukan ad k-d-yawi Rebbi gar ifassen-iw, atan ad k-d-ferrceɣ lefrac lɛali, u ad k-d-fkeɣ siwa ayen yelhan, u ad k-ḍeyyfeɣ, ad k-xedmeɣ ḍḍiyafa deg leɛmer ur tettmennaḍ." Yekker uqeddac-nni, yenna-yas: "A ccix, amek akka? Netta yenna-yak-d ayen ur nlaq ara, ireggem-ik d kada kečč." Yenna-yas: "A mmi, kul yiwen ad iṣerref deg wayen yesɛa. Kul yiwen yettṣerrif deg wayen yesɛa. Tura netta ma yesɛa deg lǧib-is isennanen, ad iṣerref isennanen, ad jerrḥen, ad čekken medden. Ma d win yesɛan ṛṛeḥma deg wul-is, yesɛa lmaḥenna, yesɛa lmaḥebba, ad iṣerref s lmaḥebba-nni. Kul yiwen ad iṣerref deg wayen yesɛa." Ihi, lḥilm d win ara iqablen ssiyat n medden s lxir, s ssmaḥ, s lɛefw. Akken i d-iqqar Rebbi deg wawal-is: "والعافين عن الناس والله يحب المحسنين." والعافين عن الناس, yeɛni wid yettsemmiḥen i wid i ten-iṭelmen. Akken i ɣ-d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-k: "Nekki iɛellem-iyi Rebbi, win i yi-iṭelmen ad s-samḥeɣ, win i yi-yekksen nekk ad s-fkeɣ, winna i yi-iqeṭɛen nekk ad t-awṭeɣ." D tiyi d lexlaq n Lislam, d tiyi d lexlaq n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Win yebɣan ad irḍu Rebbi fell-as, u ad yili d lqarib ɣer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yawm lqiyama, ad iddu deg ubrid-is. Yenna-k: "فمن رغب عن سنتي فليس مني." Yenna-k: "Win iɛewjen ɣef ubrid-iw, yeggumma ad iddu akken i ddiɣ, atan uma nekk ad ttberraɣ deg-s." Ihi ma yella tebɣiḍ Rebbi ad irḍu fell-ak, u Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad d-icfeɛ zek, ilaq ad tedduḍ deg ubrid n Nnbi, u ad tesɛuḍ lḥilm i yesɛa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yiwet n nnuba, yiwen n ssiyed yusa-d ɣer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeṭṭef-it deg lqenṭra, ijbed-it akka alammi leḥwayeǧ-is ɛellen akka lḥala tazeggaɣt deg umeggaḥ-is. Yekker-d yiwen uṣeḥbi, yebɣa ad t-iwet. Ini-as: "Ḥbes, ḥbes, ḥbes, ur xeddem ara akka." Ini-as: "D ayen i yesɛa i yettṣerrif, yettayal-iyi, yenna-yi-d xelleṣ-iyi-d, ad t-xellṣeɣ." لصاحب الحق كلام. Ihi, ur ifqiɛ ara fell-as, ur s-yenni ara ur k-d-ttxelliṣeɣ ara, ur s-yenni ara maca akka i xeddmen medden, ur s-yenni ara, yessusem fell-as, ini-as: "A mmi, ih, maɛlic, tura nruḥ ad k-d-xellṣeɣ, iyya yid-i." Ihi, akka i ilaq ad yili lmuslem, yesɛa lexlaq lɛali. D wayen i qqaren lḥilm. Ad iqbel Rebbi fell-aɣ ṣṣlat akked ṣṣiyam akked lqiyam. Lqiyam, xaṣṣatan aql-aɣ balak ahat ad neddu, ad nekcem taɛecret tis snat, taɛecret n ṛṛeḥma, taɛecret n lmeɣfira. Ilaq bnadem ad ifaṛes taswiɛt, u ad iqbel Rebbi fell-aɣ, ncallah, u ad ɣ-ijɛel Rebbi, ncallah, deg wid fac yerḍa deg ccehr igan amma, u ad ɣ-ijɛel Rebbi d rrufaq, d rrufaqa n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni ad ɣ-ijɛel Rebbi deg wid iqerben ɣer lǧiran-is deg lǧennet, ncallah. Wa nṣelli wa nsellem f Nnbi. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.